ég óttast myndi hvorki krókódíl né fýr og ein með börn og bú í bænum Timbuktu og ég una myndum ég með
geta kýst og elska endur sem aldrei geta mæst og aldrei hérna nýtt spor, sko. Hvernig líst ykkur á það? Hvað er það? Ég var sko að spái hvort ég gæti fengið kórinn til að gera það. En ekki, sjáu þetta. Ég er alveg með. Ha? Davíð, má ég sjá, getur þú gert það? Frábær, alveg frábær, má ég snýta ykkur. Og ég er skrítið, svolítið skrítið, ekki flýta ykkur. Hvert að fara, ekki fara, er ég fyrir þér. Og farðu bara, mér er sama, ekki mér til með þér. Ba, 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 ba. Woohoo! Woohoo! Ég vildi ég væri aftur orðin svona sex ára. Ég gæti farið út að leika við alla krakkana. Fa, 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 fa. Hvað fyrir allt á er við íslenskir karlmenn? Karlmenn eru sko aðeins engar gungu. Nei, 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 nei. Íslenskum karlmennu verst ekki tunga Hvaða verður þetta? Ef heitt er í kólinu förum við oftast úr bólnum. Ef þannig verð undir gröfið okkur í föl.